Purthimi akemang 1.0 ahut tami karbiang long arlo lakasi susei longle patta inglong aso tumaphan ronponlo laso phi puthot Purthimi akemang 2.0 bitung Rongkhang Constituency arlo pensi pangcheng ponlo lapen dead pen penang ana constituency along ronponlo laso phi puthot pinini phai sir keparni Rongkhang MSC constituency arlo tami surike thomra crepe ho hem tuna tumaphan akejoi pen longle patta ronponlo Lasi donang leto aron the pinjo non hempek nangi pulo leto hempek pijunji sta parlimen lo se pijunji hempek nangi ke parlimen lo kibine tison enji laso pisi hoda pisi no vidya banke Jai Megalong Aluhiaman Pen ke ACCM Dr. Tuliram Rongkhang MP Amar Singh Tiso MLA Dor Singh Rongkhang Local MSC Long Bison B EM Mangal Singh Timung MSC Head Singh Rongphar Board Chairman Lapen Kaprek Man Penki Do Tum Chitongdu Ni lak khora suri trokera pli along le pota ke joi pen lo lapen ke ko kelong le tum long le pota penan ka siksak do bifom kipi ke bifom endon je phanda tangka poisa ka dore do lapen ke yar office long ke bang revenue office ke bang tame ke dam ke bang ka siksak do theklong si council pen nil tum isa decision en lo lapen ke ladak revenue ke long ke prai kutti ingkoi thong ke bang ni tum loss lo sitame ke ong dung arat phan ni tum mathas inglong so tum phan akejoi pen long le pota pi et nangi pelong et nangi puateng pen si Purthimi akemang 1.0 rong lage si ningkan si pleng ple ko pialo sita nili langdam lo along tame long le pota ke long le duk pik lang nili mai meeting dam pik phala soke da mota pin pura lo pen cheng lok long le pota ke long le tum du ulang la pen isia bang ke forest long ke do ningkan lo ke do phala so ningkan ke do tum ta me ningkan throk kep ningkan throk skep tum ta long le pota pi long le lasi forest right ekateng pen 2006 ateng pen clause 3 la pen each pen je ateng pen je forest long ke do barim to me inglong so tum han ke long le pota ke joi pen pime ripiniti par pen la so teng si ke do barim tum phan inglong so tum phan ke Borthol Pen Priyanka Balmiki KTV News